Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Комкоммӕ эфири информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕххӕст цӕуы президенты хӕслӕвӕрд, хӕрзарӕзт цӕуы фӕндзӕм скъолайы кӕрт. Россотрудничествойы лӕвар ахуырады министрад ифтонг ӕрцыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг литературӕйӕ. Йӕ куыстытӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Санкт-Петербурджы уыд Ӕлборты Лирайы нывты равдыст. Хорз лӕвар ног ахуыры азмӕ. 7500 экземпляры ӕнӕмӕнгхъӕуӕг литературӕ ахуырады министрадӕн балӕвар кодта Россотрудничествойы минӕварад. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ма минӕварады ӕххуысӕй республикӕйы библиотекӕтӕ ифтонг ӕрцӕудзысты алыгъуызон аивадон литературӕ ӕмӕ ахуырадон чингуытӕй. Нӕ республикӕйы Россотрудничествойы минӕварад ахуыргӕнӕн чингуытӕ ӕмӕ цӕстуынгӕ ӕрмӕджытӕ балӕвар кодта Ахуырад ӕмӕ зонады министрадӕн. Чингуыты нымӕц ӕдӕппӕт у 7500 экземпляры. Ацы хӕрзаудӕн акци арӕзт ӕрцыд уӕрӕсейаг программӕ Ахуыры райрӕзты фӕлгӕтты. Российская Федерация осуществляет программу помощи образованию за рубежом в школах, которые обучают на русском языке или обучают русскому языку. Сегодня по договоренности с Министерством образования Южной Осетии мы передаем около 7,5 тысяч экземпляров учебной и художественной литературы для нужд школ. Эти же книжки к началу учебного года будут распределены между школами и пополнят фонды библиотек. Программа реализовывается уже несколько лет, и мы ежегодно вот осуществляем такие акции. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг Галуанты Александр бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады разамынад ӕмӕ кусджытӕн ахӕм лӕвары тыххӕй. Мы находимся в очень тесном, плотном сотрудничестве с Русским домом в Цхинвале. Трудно переоценить ту помощь, которую они нам оказывают. Это ежегодная акция, которую Русский дом передает нашим школам, нашим образовательным организациям. Они поступают адресно в каждую школу, в каждую образовательную организацию и, безусловно, играют огромную роль, оказывают огромное подспорье в их деятельности. Уже к началу учебного процесса школы должны будут получить данную литературу. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг литературӕйы номхыгъд бацӕттӕгонд ӕрцыд развӕлгъау ӕмӕ арвыстӕуыд Мӕскуымӕ. Россотрудничествойы минӕварады ӕххуысы фӕрцы ма республикӕйы горӕтты ӕмӕ районты библиотекӕты фонд баххӕст кӕндзысты алыхуызон аивадон литературӕ ӕмӕ ахуырадон чингуытӕй. Тыбылты Эльвира, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Къозонты Мисурӕт, информацион рауагъд абон. Хӕрзарӕзт цӕуы фӕндзӕм скъолайы кӕрт. Уый арӕзт цӕуы президенты бахӕсмӕ гӕсгӕ ӕмӕ аразджыты рдыгӕй банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уыдоны хӕсты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕй ӕмӕ куыстытӕ фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ. Сӕ архайд сын бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Ноджыдӕр ӕххӕст цӕуы президенты иу хӕслӕвӕрд. Къуырийы размӕ аразджытӕ ӕрывнӕлдтой фӕндзӕм скъолайы кӕрты хӕрзарӕзтадмӕ ӕмӕ фӕнд кӕнынц ӕввахс бонты фӕуын. Скъолайы кӕрт ӕнӕхъӕнӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕмӕ сӕвӕрдзысты тротуарон плиткӕ. Махмӕ афтӕ каст, мӕ бын у сӕттӕ, просто маджы плиткӕ хъӕ, фӕлӕ куы райдыдтам, куы йӕ федтам, уӕд фӕси, фӕстӕмӕ къахинаг фӕсис. Скъахтам ӕй зӕронд грунтӕн аластам. Ерынджы мӕнӕ ӕрбаластам, ныккалдтам ӕй фӕстӕмӕ. Ме сӕттӕ кӕм байдыдтам подплитку. Скъола, стӕй йӕ кӕрт арӕзт ӕрцыдысты 2 000 азы хӕсты фӕстӕ. Фӕлӕ рӕстӕджы цыдимӕ фӕбӕрӕг сты хъӕндзинӕдтӕ. Плиткӕ ӕмбӕлон гъдауӕй арӕзт не рцыд ӕмӕ хӕлын райдыдта. Ныр проблемӕ скъуыддзаг цӕуы. Плитка уазын байдыдта нӕ завод Манерӕн. Плитка куыд уазой, афтӕ уже мах дӕр байдауджыстӕм абон ласын плитка ардӕм бынатмӕ. Мӕ райдауджысты кусын. Фӕнды нӕ, цӕмӕй 5 сентябртӕм фӕуа, кӕд 5 сентябрмӕ нӕ фӕуа, уӕддӕр ма дыууӕ боны бахъыгдарджыстӕм скъолайы. Фӕлӕ уже райдыдта мӕ тагъд фӕуджынис. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕны паддзахадон унитарон куыстуат Югосетстройинвест. Уыдонӕн куыстытӕ бакӕнынӕн ис алы уавӕртӕ дӕр. Ӕххӕст сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ ӕмӕ арӕзтадон ӕрмӕгӕй. Четхъоты Регина, Гасситы Арсен, Къодоты Лали информацион рауагъд абон. Сӕ фӕндаг уыд зын, фӕлӕ уӕддӕр схызтысты иуыл бӕрзӕндмӕ. Ацы стыр хъӕбатырдзинад равдыстой клуб «Аполлон»-ы уӕнгтӕ нӕ хӕдбардзинад банымайыны бонмӕ. Афтӕмӕй хӕст ӕрцыд ноджы иу рӕсугъд традици. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон та радон хатт банкъардтой ӕмӕ федтой нӕ ӕрдз ӕмӕ бӕстӕйы рӕсугъддзинӕдтӕ. Студентон клуб «Аполлон»-ы уӕнгтӕ басастой ноджыдӕр иу бӕрзонд, 34 адӕймаджы схызтысты мӕнгӕфцӕджы рагъмӕ. Ацы хъуыддаг ӕрӕмдых ӕрцыд нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад банымайыны бонмӕ. Красивейший был поход, потрясающее ущелье, начиная с момента высадки в селе Бретат и до самой вершины. Это просто было невероятно, загляденье, потрясающая красота нас окружала. А с вершины, с перевала вообще открывались несколько ущелий. Клубы минӕвӕрттӕ Альпинизмы федерацийы уӕнгтимӕ цыдысты зын маршрутыл, фӕлӕ фӕндаджы кӕрон цы эмоцитӕ райстой, уый сын сӕ фӕллад фӕсырдта. Тӕхӕг цъиусы бӕрзӕндты тӕхы уырдыгӕй федтой нӕ бӕстӕйы рӕсугъддзинӕдтӕ. Коцты Олесяйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, къорды сконды уыдысты фӕлтӕрд фӕсивӕд, кӕцытӕн бантыст уый размӕ дӕр бирӕ бӕрзӕндтӕ басӕттын. Это были опытные наши ребята, наша альпинистская группа, это были ребята из Федерации альпинизма и туризма, наши же друзья, у которых уже очень много больших и красивых восхождений. С ними очень надежно, с ними очень комфортно, и мы, конечно, желаем им удачи. Ну и от себя тоже далеко не отпускаем, потому что нам они тоже нужны. Сӕ тыхтӕ бафӕлварын ӕмӕ клубы бирӕазон рӕсугъд традицитӕй сӕ иу сыххӕст кӕнын бафӕндыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты фыццагкурсонты дӕр. Фӕлӕ дзы бирӕтӕн сӕ бон нӕ бацис зын маршрутыл кӕронмӕ ацӕуын. Уымӕ гӕсгӕ сын бахӕс кодтой ӕндӕр мисси сыххӕст кӕнын. Къадзты Олеся куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уый хохы цъуппӕй куы ракаст, уӕд йӕ зӕрдӕйы сӕвзӕрд стыр патриотикон ӕнкъарӕнтӕ нӕ бӕстӕйы диссаджы ӕрдзыл фӕлгӕсгӕйӕ. Афтӕмӕй алы ирон адӕймаг дӕр хъуамӕ сӕрыстыр уа, цы рӕсугъд бынаты цӕрӕм, уымӕй ӕмӕ йын аргъ кӕна. Джиоты Оксана, Плиты Яна, Коцты Рауль, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Йе сфӕлдыстадӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Мӕйы дӕргъы Санкт-Петербурджы аивадуарзджытӕн фадат уыд курдиатджын нывгӕнӕг Ӕлборты Лирайы куыстытӕй хорз тӕлмӕнтӕ райсын. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй Лирайы нывтӕ сты алыварсон, ӕмӕ йын йе сфӕлдыстадон архайдимӕ базонгӕ уыдзысты Уӕрӕсейы Федерацийы ӕндӕр регионты дӕр. Не мбӕстаг нывгӕнӕг сарӕзта хисӕрмагонд равдыст Санкт-Петербурджы. Чехойты Асланы номыл ног музейы аивадӕн табугӕнджытӕн фадат уыд Ӕлборты Лирайы конд дӕсгай нывтӕ фенын ӕмӕ саргъ кӕнынӕн. Некоторые работы были сделаны специально именно к этой выставке. Рисую я в стиле абстрактный экспрессионизм, кубизм, авангард. Это немножко намешанная стилистика. Равдыст гом уыд мӕйӕ фылдӕр. Ацы рӕстӕджы Санкт-Петербурджы цӕрджытӕн фадат уыд ӕвзонг курдиатджын нывгӕнӕджы аивадимӕ базонгӕ уӕвынӕн. Ам ӕвӕрд ӕрцыд 40 нывӕй фылдӕр, кӕцыты Лира ныффыста фӕстаг цалдӕр азы. Из представленных картин почти половина уже продана, и 5 из них приобрел Умар Джабраилов. Некоторые оставшиеся приобрели частные галереи, и также сами горожане Петербурга тоже приобрели несколько работ. Хисӕрмагонд равдысты уыд портреттӕ ӕмӕ пейзажтӕ. Бирӕтӕ дзы ӕвзонг нывгӕнӕг ӕвдисы йӕ уарзон Ирыстоны ӕрдз. Ӕлборты Лира активон хайад фӕисы алыгъуызон равдысттӕ ӕмӕ конкурсты, ӕмӕ йын йӕ куыстӕн аккаг аргъ скӕнынц ӕхсӕнадӕмон равдыстыты. Выставки у меня уже были персональные, и здесь у меня была выставка, и во Владикавказе тоже была выставка. В прошлом году у нас была выставка в Питере нашим сообществом Цхинвал-5, и тогда нас было около 7 художников, мы там выставлялись, и после этой выставки меня пригласили уже отдельно, в это, сам музей мне написал, пригласили меня отдельно на выставку, и уже организационные моменты я сделала сама вместе с музеем, то есть пополам мы разделили. Ну, также огромное спасибо Министерству культуры, Жулите Ароновне, нашему президенту, за то, что у них так налажена связь с Питером. Спасибо Фатиме Кочиевой и Ирине Кочиевой, то, что они меня пригласили и организовали такую выставку, потому что она прошла очень круто. Ныртӕккӕ та Лира йӕхи цӕттӕ кӕны радон равдыстмӕ. Курдиатджын нывгӕнӕджы куыстытимӕ ныр та базонгӕ уыдзысты Уӕрӕсейы ӕндӕр регионты цӕрджытӕ. В конце сентября будет российско-китайская выставка, там тоже будем участвовать. И в Ставрополе будет, а потом уже готовимся к Москве. Вот. Нывгӕнӕджы куыстытӕн ӕмбӕлон аргъ ӕрцыд бирӕ ӕхсӕнадӕмон равдыстытӕ ӕмӕ фестивальты. Коцты Зӕринӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Акӕнынц кусарт, ӕрӕвӕрынц фынг рухскӕнинӕгтимӕ ӕмӕ ссарынц, бинонтӕй чи фӕхъуыд, уый рухс ном. Чырыстон дины бӕрӕгбонтӕй сӕ иу Майрӕмы куадзӕн, ӕмӕ йӕ абон нысан кӕнынц ирон адӕм дӕр. Ацы бӕрӕгбоны егъау нысаниуӕджы фӕдыл уӕ уӕрӕхдӕрӕй базонгӕ кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Абон Ирыстоны нысан кӕнынц Майрӕмы куадзӕн. Ацы бон у чырыстон дины бӕрӕгбон ӕмӕ баст у, Йесо Чырыстийы ныййарӕг мад Майрӕм йӕ зӕххон цард кӕй фӕцис ӕмӕ йе нусон бӕстӕм кӕй фӕцыд, уыимӕ. Куыд алы стыр бонӕн, афтӕ ацы бонӕн дӕр ис йӕхи фӕтк ӕмӕ йӕхи ӕгъдӕуттӕ. Майрӕмы куадзӕн ӕрвылаз дӕр нысан цӕуы уыцы иу бон, дыууын ӕстӕм августы. Махмӕ сӕйраджыдӕр банысан кӕнынц, йӕ мардыл афӕдз кӕмӕн нӕма ацыд, уыцы зианджын бинонтӕ. Уыдон акӕнынц кусарт, ӕрӕвӕрынц фынг рухс кӕнинӕгтимӕ ӕмӕ ссарынц бинонтӕй чи фӕхъуыд, уый рухс ном. Хъӕуы банысан кӕнын ӕмӕ ацы боны рухс кӕнинӕгты хӕринӕгтӕй сӕйрагдӕр кӕй у къӕлуа. Нӕ рагфыдӕлтӕм ӕнӕмӕнг уыд ацаст цы тыллӕг ӕркодтой, уыдонӕй алы сӕрӕй дӕр фынгыл ӕрывӕрын ӕмӕ дзы ныррухс кӕнын. Къӕлуа раздӕр кӕд сысджыйӕ арӕзтой, уӕдӕй ныр та аразынц мӕнӕуӕй. Фыццаг ӕй рафыцынц, стӕй йӕ бахус кӕнынц ӕмӕ йӕ ӕрыссынц. Уый фӕстӕ ссадмӕ бафтауынц цыхт ӕмӕ царв. Къӕлуа ӕгъдаумӕ гӕсгӕ у ӕнгуылдзтӕй хӕргӕ. Адӕмы хсӕн уыд ахӕм уырнынад, зӕгъгӕ, къӕлуа афтӕ фӕлмӕн уымӕн у, цӕмӕй уыцы бӕсты дӕндӕгтӕ кӕмӕн нӕй, уый дӕр дзы ацахуда. Джиоты Оксана, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын фарастӕм августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон фараст, ӕхсӕвы дыууын ӕртӕ градусы. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон аст, ӕхсӕвы стӕс градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон ӕхсӕз, ӕхсӕвы фтӕс градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон аст, ӕхсӕвы дыууын градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын фараст, ӕхсӕвы дыууын иу градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.